Practica tu inglés conmigo. Soy tu amiga de los Estados Unidos. Imagínate que estás conmigo, yo te estoy enseñando algunas cosas de mi cultura y mi idioma. Mira, look. I have water. Tengo agua. I have water. This water is in a can. Este es un can. Pero, este es un bottle. Okay. We have two different things. A can of water and a bottle of water. I like this one. A mí me gusta este. This one. Este. This water, este agua, is lemon flavored. Este sabor limón. En inglés, sabor se dice flavor. This flavor is lemon. It tastes so good. Sabe tan rico. It tastes good. Try it. Pruébalo. Do you like it? ¿Te gusta? Do you like it? I like it. A mí me gusta. Let's drink water together. Vamos a tomar agua juntos. Together. Chao amigo, hablamos la próxima vez.